Yan guys. For this video, mag-ihaw tayo ng isda guys. Karaho yan guys, karaho. Yan isda. Ihaw natin yung isda karaho. Dapat ito migma. Guys, you know, luto na guys. Yan o. Luto nating isda na karaho guys. Ulamin natin yan sa tanghalian guys. Sarap mga idol. Idol. Sarap-sarap yan. Karaho. Guys, isda. Tahong.